Yo, what's up, mga lamiri? Aadi kami anay terminal hiton Guiuan, naghuhulat kami hiton bus para ngadto ha Borongan kay may-ada namon lulutuan didto kan Abid. So, pagwapo-gwapo anay kita dida, pero diri man baw gwapo. Adi na kami dinhi, gawas na kami hiton terminal. Whoop, shortcut anay kita, adi na kami, tisulod na kami pa hiton Borongan. May ira tinatawag nga San Juanico Bridge, este balita, di ako maaram kon ano tawag dinhi. I-comment na la niyo kon ano tawag dinhi nga tulay. Kay adi na kami dinhi, sakob na. Ngan adto na nga adi na kami, inabot na kami didi ha Borongan, adi na tiyawas na iton bus, kay adi ginpapasuan na it akon iriba. Sige na it ira panhakot it mga gamit nga gagamiton namon hiton panluto. Man, kita daw niyo, adi na naghahakot it akon mga gwapo nga mga urupod. Waray iba kundi hi Apaps Bal ngan hi Apaps Danilo. An mga gwapo nga luro. Ngan samtang naghuhulat kami dinhi ha Borongan, an akon iriba in pinanggugutom na, kita ba daw niyo, in pinamiling na it ira tinapay nga papalitan. Pero goods la gihapon ito kay mga gwapo man. Ngan adi na liwat kami, sinakay na kami han amon ginhuhulat nga mga sarakyan nga maghahatod ha amon kan Abid. Oops, flex-flex anay kita. O, pagwapo-gwapo anay. Ngan i-flex ko liwat iton akon mga iriba, adi, o. Adi la kuno hira didi ha gawas kay mapaso kuno dida ha sulod. Pero mas mapaso man baw dida ha gawas. Bag-o kami magpadayon pagbiyahe ngadto kan Abid, pinalit anay kami tinapay kay pinanggugutom na gud man kami. Ngan pagkatapos han pira ka minuto, adi na kami kan Abid na. Waray na kigsarabot kay maupay man an kakaturog. Ngan diri na harayo, adi na kami maabot na hiton balay namon nga paglulutuan. Ngan adi na ngani kami, ay, sa wakas, inabot gihap. Ngan waray ko naka-video an iba namon pinambuhat kay dara man gud nga sige la gud pika-pika namon kay pag pinangiros kay diri man gud ini ro mga terroson, kita daw niyo. Adi na ngani Apaps Bal, sige na it pika-pika pagpinamprito. An amon dinhi panlulutuon in may-ada namon dinhi mga baboy, baka, karabaw. Sugad ba iton magkaldero dilain nga mga lutoon? Kita daw niyo, paroplanggana iton nga mga lutoon. O, di ba? Terroson pa ngani it iba iton, nagtinikang pa la iton. Adto pa. Damo pa iton, may-ada pa iton didto may styrofoam. Sulod, waray ko naka-video kay ginahabol namon an oras nga matimalargo. O, di ba? Adi pa an amon imbutidohon nga hinlumpiaon pa. Ngan kinabuwasan na, adi na liwat ako, o, kita daw niyo namumulahog, ipagwaps-gwaps na naman. Kaupay it sirak, nangitak anay kon ano postura iton kan Abid basta aga. Ngan sinakubak ngahaw kay mainom ako iton tubig kay para ma-energize ngahaw it aton lawas kay para nice iton pagtrabaho ngahaw. Kay asya man iton siring iton mga eksperto kay pagpagana kuno iton pagtrabaho. Ngan adi na liwat kita, nagsalang na naman kita liwat hin bulalo. O, kita daw niyo nga pagkadamo iton pagkadagko, patiros pa. Ngan didi it kaluyo nga kaldero in kan-on it ginluluto. Ngan han naluto na an ginluluto namon kanina nga bulalo ngan kan-on, in ma-strolling anay kami didi para makita namon kon gaano kamaupay iton kan Abid. Man, kita daw niyo kon gaano kamaupay iton ira simbahan. O, di ba? Intro pa la iton, maupay na. Paano pa kaya kon sumulod kita? Kitaa naton kon ano it sulod iton ira simbahan. It man, kita daw niyo an mga waray pa ngani dinhi kan Abid, kitaa niyo kon gaano kamaupay it ira simbahan, mahamis hin duro. Waray mo kikitaon nga kahugaw-hugaw, o, di ba? Pero may-ada gihapon kinikita, o, di ba? Aada man kahugaw, o, kalamiri ba? Laksi la balitaw, o, di ba? Kitaa niyo kon gaano kahamis iton simbahan iton kan Abid, di ba? Maaliwalas pagkinitaan. Ngan pagbalik na naman namon, may-ada na liwat inabot nga lutoon. Kitaa niyo iton mga hipon hin pagkadadagko, an hin duro. Madagko pa ngani it kamoy iton, kita daw, o. O, di ba? O. Ngan diretso na iton salang largo iton nakaraha para diri na mag-iniha. Buttered shrimp iton nga kaluto. Yana. Ngan kinabuwasan na ngahaw, adi na kami pauli na. O, damo nga salamat ha iyo pagkita hini nga video. Kon nagtangpos ka man, damo-damo nga salamat ha imo. Babay na, makadi na kami. See you in my next video. Bye-bye. Balik ka.